Vamos a demostrar el teorema de Cauchy-Riemann. Sea A contenido en C abierto y f de A a C, f de Z es igual a U de Z más IV de Z, donde Z0 es igual a X0 más Y0, que pertenecen a A. Entonces, f' de Z existe si y solo si f es real, diferenciable y se cumplen las siguientes ecuaciones. Derivada parcial de U con respecto de X es igual a derivada parcial de V con respecto de Y derivada parcial de U con respecto de Y es igual a menos derivada parcial de V con respecto de X. Estas ecuaciones son llamadas ecuaciones de Cauchy-Riemann. Ahora vamos a dar unos conceptos preliminares, como la definición de una función compleja. F de z es igual a U de x, y más IV de x, y, donde U es la parte real y V es la parte imaginaria. Z0 es igual a X0 más Y0, es el punto donde se calcula la derivada. Y la derivada compleja se define como el siguiente límite. F' de z es igual al límite de h cuando tiende a 0 de f de z0 más h menos f de z0 sobre dh. En palabras más sencillas, el teorema quiere decir que el límite es único independientemente del camino. Continuando con la demostración, partiremos con la ida. Vamos a suponer dos casos. El primero, donde y es constante, y el segundo, donde x es constante. Primer caso, y constante. Partimos de la definición de diferenciabilidad de una función compleja y la sustituimos con la definición de una función compleja, la parte u y v ya mencionadas. A continuación, agrupamos los términos reales y los términos imaginarios y separamos los límites. Y por definición, estos límites son iguales a la derivada parcial de u con respecto de x y la derivada parcial de v con respecto de x. Para el segundo caso, x constante, vamos a hacer exactamente lo mismo, de modo que nos queda la segunda igualdad. Ahora, igualamos los resultados obtenidos y después despejamos, de modo que nos queda la derivada parcial de u con respecto de x menos la derivada parcial de v con respecto de y más y derivada parcial de v de x más derivada parcial de u de y igual a 0. Nos queda un número imaginario, parte real y parte imaginaria. Y sabemos que para que un número imaginario sea igual a 0, tanto la parte real como imaginaria deben de ser igual a 0. Y una vez realizados los despejes correspondientes, tenemos las igualdades deseadas. Ahora, continuando con el regreso, asumimos las ecuaciones de Cauchy-Riemann y diferenciabilidad real de u y v. La diferenciabilidad real de u y v implica que su incremento, el cambio, puede escribirse como una suma lineal más un error. Tenemos que el incremento de f de z menos f de z0 es f de z menos f de z0 igual a u de x, y menos u de x0, y0 más i v de x, y menos v de x0, y0. Entonces nos queda la siguiente expresión. F de z menos f de z0 es igual a la derivada parcial de u respecto de xh más derivada parcial de u respecto de yk más i derivada parcial de v respecto de xh más derivada parcial de v respecto de yk más e, donde e es el error. Haciendo un cambio de variable con las ecuaciones de Cauchy-Riemann, la expresión que nos queda es la siguiente. F de z menos f de z0 es igual a la derivada parcial de u respecto de xh menos derivada parcial de v respecto de xk más i derivada parcial de v respecto de xh más derivada parcial de u respecto de xk más e. Continuamos haciendo un despeje y nuestra ecuación resultante es f de z menos f de z0 igual a derivada parcial de u respecto de x más i derivada parcial de v con respecto de x por h más ik más e. Continuamos dividiendo todo entre dz menos z0. La expresión resultante es f de z menos f de z0 sobre dz menos z0 es igual a la derivada parcial de u respecto de x más i derivada parcial de v respecto de x más e sobre z menos z0. Nos damos cuenta que la parte izquierda de la igualdad es la definición de diferenciabilidad de una función compleja. Entonces nos queda
f' de z0 es igual al límite de z cuando tiende a z0 de f de z menos f de z0 sobre de z menos z0. Y esto es igual a la derivada parcial de u respecto de x0, y0 más y derivada parcial de v respecto de x0, y0. El término de error tiende a 0 cuando z tiende a z0. Y con esto concluimos la demostración del teorema de Cauchy-Riemann.